Eka nsubire ndaguhe ikaze nshuti munywanyi wacu ndaguhe mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye kuri mwe mwese mumviriza amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri imbonesha kuri yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV. Mugabo ndakubwire aka kanya makuru akomeye cyane yejeje kudushikira na amakuru aganuka ku mukuru w'igihugu nyene cubara General Major Evariste Ndayishimiye aho gushika ubu ngubu amagara yiwe agiramiwe mu nyuma z'uko rero umwansi ayejeje gukora ibara mu rugendo rwa President Evariste Ndayishimiye. Bibutse yuko General Prime Niyongabo ajeje gufata ingingo ikomeye cyane wewe na Gervais Ndirakobuce batazera ndakugarika kuko ari bo nyene basigaye ngaha mu gihugu cacu Burundi. Aho nanone amakuru akomeye cyane ajeje kudushikira ruko General Jules Ndihokubwayo bari we ajeje gufata ingingo ikomeye cyane kuri President Evariste Ndayishimiye. Ikibuga c'indege citiriwe Melchior Ndadaye i Bujumbura umutekano wongerejwe ni kuzihemvo. Amakuru dufise rero aratiye ubwoba ku magara y'umukuru w'igihugu nyene cubara General Major Evariste Ndayishimiye ubwo mugenzi wiwe Felix Antoine Tshisekedi yari yamurungikiye ubutumwa bumubwira yuko adategerezwa kuja muri igihugu c'Ubugande. Mu nyuma z'uko rero Felix Antoine Tshisekedi yabona yuko ngo igihugu c'Ubugande coba naco kirimwo abansi b'igihugu. Mbibutse yuko amakuru akomeye cyane yejeje kudushikira nyene ari amakuru ateye ubwoba mu birori bikomeye muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo aho President Felix Antoine Tshisekedi yatumiye abaperezida bashika 18 nkuko amasoko yacu avyemeza. Muze kunyemera rero tubigaruke ko makuru akomeye cyane hejeje kudushikira ngaha mu gihugu c'u Burundi. Bahaye kaze kuri mwese mumviriza amakuru yacu merereye irya nino ku bigane y'amakungu ya kure abatwumviriza merereye irya nino mu karere k'ibiyaga binini. Kanda gwe kaze nshuti munywanyi wacu kuri mumviriza amakuru yacu uherereye ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi makomine ajya atandukanye bisata bitandukanye vy'igihugu. Mwese muhaye kaze muri aya makuru akomeye cyane twabateguriye. Eka rero nsubire ndagukengurukire cyane nshuti munywanyi kuri waje gupyonda ijambo sabone kuba tarabikora akaniko karyo ndagusoma muri musi video urabanditse ijambo sabone pyonde ko uracobona arakazojya nawe nyine pyonde ko hamba tuje turabana amakuru y'ibigano dutambutsa kuri Burundi News TV. Mugabo ndakubwire ingingo nkuru turazifatira ku makuru akomeye cyane mu mwatorejwe n'umugwa amenyesha makuru muhinga akorera nga mu gihugu cacu Burundi n'abandi bakorera irya nino mu karere k'ibiyaga binini. Umutekano wa President Evariste Ndayishimiye biravugwa yuko rero amagara yiwe agerawe mu nyuma z'uko amakuru akomeye cyane yejeje kudushikira umwansi yagendaniye umukuru w'igihugu baturukanye mu gihugu c'Ubugande nkuko amasoko yacu avyemeza. Evariste Ndayishimiye yafata ingingo ikomeye cyane yo kubogoza General Jules Ndihokubwayo mu bajejwe protocole y'umukuru w'igihugu gushika ubu rero umutekano w'umukuru w'igihugu nyene cubahiro General Major Evariste Ndayishimiye ukaba urameze nabi. Evariste Ndayishimiye habayimwo ukwihenda mu nyuma z'uko yafata ingingo ikomeye cyane yo gukura General Jules Ndihokubwayo mu mabanga mu nyuma akamurungika nk'userukira Uburundi mu gihugu c'Ubugande aho nyene ari we ahejeje guhungabanya umutekano w'umukuru w'igihugu nyene cubara General Major Evariste Ndayishimiye. Nayo se Pascal Nyabenda gushika ngo rero yahoze arongoye umugambwe CNDD-FDD mu nyuma akaza gukugwa mu mabanga. Bibutse yuko rero yanayoboye inama nshingamateka nkuko amasoko yacu avyemeza. Bibutse yuko rero yanakuye mu mabanga mu misi iheze na President Evariste Ndayishimiye. Ibihanganye rero bitari bikaba bihejeje gufashanya nanone mu bikorwa bitandukanye vyo gukura ko intwaro ya gato. Umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuce batazera ndakugarika na General Prime Niyongabo bihagiye ikiremba c'umukuru w'igihugu nkuko amasoko yacu avyemeza. Aho rero itangazo risotse muri ntare rushatsi ari itangazo riteye ubwoba tugiye tuze kugaruka ko mu buryo bw'idonido. Amakuru mwagegejwe kumva z'umutekano w'abanyagihugu ari n'ayandi tuzokubakuka kutangaza kuri imbonesha kuri yacu kugira ngo nanone umutekano no gukuka umutima kw'abanyagihugu bandanya nkuko vyama vyibonekeza mu mwaka wa 2015 ubwo nyene habonekaga uruhagarara ruteye ubwo. Ibibaye mu nyuma z'uko President Evariste Ndayishimiye wewe yagereza igihugu c'u Rwanda yuko umutekano wiwe ubandanya utosekara mu nyuma z'uko rero biboneka yuko ngo u Rwanda ari gogoba ari go gwiyorobetse. Dufatiye kuri ayo makuru President Evariste Ndayishimiye akabahuza ivyiyumviro na President Felix Antoine Tshisekedi wa Kongo aho nyene cubara General Major Evariste Ndayishimiye yasabwe rero na Felix Antoine Tshisekedi kurungika abasirikari batari bakeyi amabatayo ashika 8 muri ico gihugu ca Kongo kugira ngo nyene abandanye mu bikorwa bitandukanye vyo kugarukana amahoro n'umutekano aho vyaboneka yuko abasirikari ba Kongo bobo bashobora gutera ikudeta President Felix Antoine Tshisekedi. Amakuru akomeye cyane rero kubwo guhemukira igisirikari cacu c'u Burundi naco nyene ntigituje aho nyene umwanya ku mwanya gishobora gutangaza urupfu rwa President Evariste Ndayishimiye. Isanganya rero ikitirirwa nanone isanganyo ryo barihejeje kuba muri ico gihugu nkuko amasoko yacu avyemeza. Amakuru rero
ariko arakwiragizwa irya rino ku mbuga hwaniro arimwo igipfumu cinshi cyane munyemere mugabo tuze kubigaruka ko makuru akomeye cyane twabateguriye dufatiye ku ngingo zikomeye cyane turibuze kugaruka ko aho General Prime Niyongabo n'umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuce batazeranda kugarika bayijeje gufata ingingo ikomeye cyane ubwo nanone umwanya ku mwanya ashobora gutangazwa ikudeta mu nyuma z'uko Pascal Nyabenda ahejeje gufashanya na cane n'uturwi twishinze gutembagaza ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye. Mbibutse yuko nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye mwijoro ryatambutswe vyavuzwe yuko yatezwe umutego mu ndege y'Ubuganda nkuko nanone ariyo yaje kumugurukana rero imukura ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi nkuko amasoko yacu avyemeza. Ayandi makuru turibuze kugaruka ko turaza kubabwira ibijanye no kungene General Muhozi yoba yarahoze ari umunywanyi wa General Alengiyome Bunyoni wahora ari umushikiranganje wa mbere nga mu gihugu c'u Burundi aho vyoca vyoroha yuko gutembagaza ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye na cane biri mu minwe y'ibihanganje bitandukanye aho General Bunyoni nawe nyene mu bitaro vya Kira Hospital yarungitswemwo na Denis Bucumi Nkurunziza kwitegeko ryiwe wenyene ari nako nyene hatanguye gukengurukirwa cyane Denis Bucumi Nkurunziza aho biboneka yuko yoba yatanguye gukora igikorwa gikomeye cyane ubwo nanone bitegerezwa yuko Denis Bucumi Nkurunziza yoba ariko nanone araboneka mu bikorwa bitandukanye vyo gutezurira General Alengiyome Bunyoni nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye aho nyene aherereye ariko arahigwa nk'igitoro nkuko vyama biboneka nga mu gihugu c'u Burundi aho umwasi yiteguriye kumukorora na cane tugaca dutangarizwa yuko urupfu rwa Perezida Evariste Ndayishimiye rubonetse rero mu gihugu muri Republika iharanira intwaro rusangi ya Kongo. Amakuru akomeye cyane rero muze kunyemera tuyagaruke ko mu buryo bw'idonido abariko barahiga Perezida Evariste Ndayishimiye ho bari bande ese koko umutekano w'umukuru w'igihugu nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye aho General Jules Ndihokubwa yakuwe mu mabanga byarabonetse yuko rero abagambanyi baciye bikika mu ciza cuko General Jules Ndihokubwa na cane atakijejwe umutekano na protocole y'umukuru w'igihugu aho biboneka yuko umwanya ku mwanya hashobora gutangazwa ikintu gikomeye cyane. Evariste Ndayishimiye araraye ntibuca aho nyene nkuko twebabwiye ariko arashakishwa uruhindo yabaye nk'ibuye ry'umuzi nkuko amasoko yacu avyemeza. Muze kunyemera rero tuze kwigaruka ko mbere yuko tubashitsa ko ayo makuru twabateguriye nyemerera dutangurire ku makuru akomeye cyane ahejeje kudushikira avuga nga mu gihugu cacu Burundi aho Cibitoke imbonera kure zirungikwa mu bikorwa hanze y'igihugu inyuma y'inyigisho zahawe za gisirikare. Imbonera kure abanywanyi b'umuhari urwaruka rw'umugambwe uri kutegetsi CNDD-FDD zo muri commune Mugina muri Rugombo mu ntara ya Cibitoke uburaruko bishira uburengero bw'u Burundi zarahejeje inyigisho za gisirikare zari zimazemwo indwi zishika nanone zibiri. Ni mu nyuma z'uko rero kwigenekerezo ry'12/0 ariho nyene ibintu vyahejeje gukomera cyane ubwo Colonel Senateri Reverien Ndikuriyo yagabisha izo mbonera kure. Reverien Ndikuriyo munyamabanga mukuru umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD yarezebereye kuja mu bikorwa vyo hanze y'igihugu kugarukana amahoro n'umutekano. Vyabaye mu nyuma z'uko amakuru akomeye cyane yarahejeje kudushikira yamavuga yuko imbonera kure n'abasirikari bacu barungikwa muri Republika iharanira intwaro rusangi ya Kongo guhushura umwari wa M23. Bibaye mu nyuma z'uko icoba n'igishikari vyose ku bategetsi bo nga mu gihugu cacu c'u Burundi aho biboneka yuko kandi bakwiheza umwanya ku mwanya M23 yoba ihejeje gufashanya na Red Tabara ibitero vyoca vyibonekeza nga mu gihugu c'u Burundi. Izo nyigisho rero zaratanguye mugabo ku mugwa mukuru w'intara ya Cibitoke ihana urubibe na RDC zahuje imbonera kure amajana zituruka mu makomine ya Mugina Rugombo kubwa babibonye bamaze amayinga abiri bakurikirana izo nyigisho zijanye no gukoresha ibigwanisho gukora muna cane ku murango no mwijoro vyeganwa n'abashinga ntahe bakomakomeye bo nga mu gihugu cacu Burundi. Mu gihe nanone hariko harangizwa iyo myimenyerezo Colonel Senateri Reverien Ndikuriyo nkuko twebashikirije yaravuze ko ari umugambi wo kuzirungika mu bikorwa vyo gufasha igisirikare c'u Burundi mu bindi bihugu vyo hanze. Ndayishimiye nanone mu bitavye iyi myimenyerezo kandi nanone amakuru akomeye cyane hejeje kudushikira nkuko Colonel Senateri Reverien Ndikuriyo yakengurikiye izo mbonera kure ati ndabasavye kurindira itegeko kugira ngo mutabare igihugu muhamagarirwe na cane kandi muhamagarirwa imbere ya vyose gukingira igihugu canyu muzoja gufasha abasirikari bacu aho mu bihugu vyo hanze. Niko nyene yemanze Reverien Ndikuriyo niko yemeye imbere yabo bagiye kuronswa inyigisho akabahamagarira kwitegurira umwanya wose kugwanya abanzi batera igihugu cacu c'u Burundi kandi batera ubwoba
kugira ngo abaterere intege. Colonel Senateri Reveriyano Ndikuriyo yemeye ubushirikabute ku bakorera na cane cane ubushake bazoja muri ivyo bikorwa n'imfashanyo y'amafaranga ku miryango yabo. Umwanya wose murashobora kurungikwa ku rubuga rw'intambara hanze y'igihugu, mwitegurire kuja kuzuza ibitigiri bike vy'abasirikare bavana cane cane ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ivyo vyose rero bive mu bushake na cane cane bwo gutabara igihugu cacu c'u Burundi mu bikorwa hamwe no kugaburukana amahoro n'umutekano. Kuri ubu ngubu rero murameze nk'abasirikare, ni mu nyuma z'uko muhejeje kuronswa inyigisho, niko yamenyesheje akoma na cane cane akadoma urutoke abatavuga rumwe n'ubutegetsi ko ari abanzi b'igihugu. Reveriyano Ndikuriyo ni akatari gakeyi yagiye ahamagarira nanone imbonerakure na cane cane kwivuna umwansi w'igihugu c'u Burundi. Mbibutse yuko biboneka yuko ari uwutavuga rumwe n'ubutegetsi wese uri mu yundi mugambwe gushika ubu ngubu rero aragabe birakomeye cane. Imbonerakure zavuganye na Burundi News TV zivuga ko zifise ubwoba bwo kuja imbere y'urubuga rw'intambara cane cane muri RDC. Hari imiryango y'amajana ya bene wacu bamaze kwicirwa muri RDC ariko batigeze baronswa imfashanyo y'amafaranga, nanone ntibanabwiwe aho ababo bapfiriye. Dutegerezwa rero gukurikiza amategeko y'umugambwe, ariko nukuja gupfira ubusa. Turakoreshwa n'abarongoye umugambwe niko bidoga, bagasaba ko hokomererwa na cane cane ku mugaragaro ko banakorana cane cane bakanaronka imishahara nk'abasirikare b'u Burundi. Niko izo mbonerakure zavuganye n'abamenyesha bakuru ba Burundi News TV zatuyagiye. Indongozi z'u Burundi zamaze akana ugufashanya hagati y'igisirikare c'u Burundi n'abanywanyi b'umuhari w'urwaruka rw'umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD. Umuhari na cane cane ufatwa na ONU nk'umurwi w'inkorabara. Ivyo umunyamabanga w'uwo muhari wahoze ari umurwi w'abanywanyi b'abahutu wabaye umugambwe muri 2005 bivuye ku masezerano ya Arusha yakanye mu kiganiro aheruka guha abamenyesha makuru. Nk'uko amakuru akomeye cyane yejeje kudushikira, ariko nanone arabandanya yongerekanya. Biraboneka yuko ibiriko biraba ngaha mu gihugu cacu Burundi vyose bifise imvo ikomeye cyane, aho umwanya ku mwanya Perezida Evariste Ndayishimiye ashobora kwikwegera akarambaraye. Perezida Evariste Ndayishimiye arashigikiye izi mbonerakure na cane cane ko yataziriwe kizigenza w'imbonerakure, niko amasoko yacu avyemeza. Nubwo biruko ibi bikorwa bitandukanye vyo kurungika imbonerakure muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo ni ibikorwa bitandezereje abatari bakeyi muri urwo rwaruka, abo bamenyesha yuko bariko barapfira ubusa. Mbibutse yuko nubwo biruko abari mu myimenyerezo hari n'abarungitswe muri kahise, abwo nanone barungikanwa n'abasirikare. Gushika ubu ngubu abandi bategerezwaga kujabukanwa na General Prime Niyongabo mu misi iza, ariko General Prime Niyongabo yobahejeje kugambanira umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye, aho Gervais Ndirakobuce bataziranda kugarika umushikiranganje wa Mirenga mu gihugu cacu Burundi na General Prime Niyongabo bafashe ingingo ikomeye cyane ku kirimba c'umukuru w'igihugu. Dufatiye ku makuru akomeye cyane dukura na cane cane mu biro vy'umukuru w'igihugu, biramenyeshwa yuko abahora bakora mu biro vy'umukuru w'igihugu gushika ubu ngubu bahawe itegeko n'umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuce bataziranda kugarika. Gervais Ndirakobuce bataziranda kugarika yoba yarabonanye n'abashinze gutembagaza ubutegetsi mu mwaka wa 2015. Amakuru akomeye cyane yeje kudushikira ubwo Gervais Ndirakobuce bataziranda kugarika yarari muri Zanzibar, vyarumvikanye yuko hari igikorwa gitandukanye na cane cane kibonekeje, aho bikekwa yuko Gervais Ndirakobuce bataziranda kugarika yoba afise umugambi ukomeye cyane wo gutangaza ikudeta. Umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye mu nyuma z'uko atari ngaha mu gihugu c'u Burundi ibintu bejeje gukomera cyane, aho umwanya ku mwanya ashobora na cane cane asabwa n'abantu zibewe kwihutira na cane cane gutabara, mu nyuma z'uko biboneka yuko umwanya ku mwanya hariko arategurwa gutangaza kudeta. Amakuru akomeye cyane yejeje kudushikira nuko abatari bake bahejeje guhanurira Perezida Evariste Ndayishimiye yuko ibigiye kumushikira ari ibintu biteye ubwoba. Mbibutse yuko Felix Antoine Tshisekedi wa Kongo yagiriza igihugu c'u Rwanda kuba co wagikoranya n'umuhari w'inyeshamba M23. Nubwo biruko amakuru akomeye cyane yejeje kudushikira arateye ubwoba. Felix Antoine Tshisekedi mu nyuma z'uko ariko nanone yitegurira ibirori vyiwe na cane cane vyo kurahirira mu nyuma z'intsinzi ikomeye cyane yabaye kwa 20 Kigarama mu mwaka wa 2023 mu bitozaga mu kibanza c'umukuru w'igihugu,
amakuru akomeye cyane dufise mugabo biravugwa yuko Felix Antoine Tshisekedi wa Kongo nk'umwizigirwa w'umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yoba asigaranye akaryo ka nyuma aho umwanya ku mwanya hateguwe kuraswa Kinshasa nkuko amasoko yacu avyemeza. Umwari wa M23 mu nyuma zo gutakaza abajenali bashika babiri vyarabonetse yuko waciye ugaragaza inguvu n'uburakari, iboneka yuko umwanya ku mwanya ushobora gufata ingingo ikomeye cyane. Nayo Alliance Fleuve Congo na cyane runani rwishize agaragara mu gihugu ca Kenya, aho vyaboneka yuko rero rwatanguje ibikorwa bitandukanye vyo gufashanya mu nyuma z'uko biboneka yuko iyo mihari yose ifise ico igwanira. Birashoboka yuko iyo mihari ishobora gufashanya n'umuhari w'inyeshamba Red Tabara ugwanye igihugu cacu c'u Burundi bigaca vyunyuka nga mu gihugu c'u Burundi. Evariste Ndayishimiye arashobora guhagarikwa umutima umwanya ku mwanya mu nyuma z'uko abamugendanira nabo nyene bahejeje guhabwa amahera atari makeyi. Evariste Ndayishimiye abatari bakeyi batanguye kumuhiga nk'abahiga igitoro. Gushika muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, Evariste Ndayishimiye n'inzahabu. Dufatiye ku makuru akomeye cyane hejeje kudushikira, biravugwa yuko hari abasirikari barungitswe na cyane bajejwe umutekano wa Felix Antoine Tshisekedi. Abo basirikari bakaba bafise umugambi ukomeye cyane wo kugandagura Perezida Evariste Ndayishimiye mu nyuma z'uko babona yuko guca Felix Antoine Tshisekedi umugongo bo binyuza mu gace bahagarika Perezida Evariste Ndayishimiye. Mugabo ibi vyose nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye abahanurira igihugu c'u Burundi bahanuye yuko Evariste Ndayishimiye atarakwiye kwibonekeza muri ibi bikorwa bitandukanye, na cyane yuko babona yuko ari ibikwegera igihugu cacu c'u Burundi akabarambaraye. Nubwo biruko mu bajenali bafashe urugendo berekeza muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, kubw'amakuru akomeye cyane ava mu iperereza ry'igihugu cacu biremezwa yuko General Jules Ndihokubwayo yahora ajejwe umutekano w'umukuru w'igihugu. Biravugwa yuko yafashe urugendo yerekeza muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, icoba n'igishikane vyose kuba yoba ari mu bahungabanya umutekano w'umukuru w'igihugu. Nubwo biruko bamwe kubw'amasoko yacu mu biro vy'umukuru w'igihugu bamenyesha yuko yoba yatumwe ko n'umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye kuwahora atunganiriza umukuru w'igihugu ibijanye n'abamugendanira. Nyemerera tuze kubigaruka ko mu makuru akomeye cyane twabateguriye. Ndimuje kure, nizere ko umerewe neza aho uherereye hose wumviriza amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri Burundi News TV. Mbibutse yuko ku masaha ari buze turi buze kubashikiriza amareresi yafashwe, aho nanone General Prime Niyongabo n'umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuce batazirana kugarika bateguriye Perezida Evariste Ndayishimiye na cyane igikorwa giteye ubwoba gishobora gutosekaza igihugu c'u Burundi. Biravugwa yuko abishinze gutembagaza ubutegetsi umwaka wa 2015 bikekwa yuko wabishikenga mu gihugu c'u Burundi mu nyuma z'uko bama bashakirwa mu gihugu c'u Rwanda. Mbibutse yuko umutekano hagati y'igihugu c'u Burundi n'igihugu c'u Rwanda wongerejwe ku mpande zompi, aho biboneka yuko Perezida Evariste Ndayishimiye yagaragaje igikorwa gikomeye cyane cyo kugara urubibe ibitaranezereje na gatoyi abanyagihugu nga mu gihugu c'u Burundi. Ivyo bakabibona yuko na cyane ari ugutosekaza no gukwegera urwango abanyagihugu bo mu bihugu vyombi. Nkuko amakuru akomeye cyane hejeje kudushikira, birababaje cyane ingingo yafashwe n'umushikiranganje w'intwaro yo hagati Martin Niteretse. Nyemerera tuze kubigaruka ko mu makuru akomeye cyane twabateguriye. Turaza kubashikiriza amareresi yerekana ibigwanisha ibiko binini vyatanzwe na FARDC mu nyuma z'uko amakuru akomeye cyane yeje kudushikira, biboneka yuko umwanya ku mwanya hari igitero gikomeye cyane coba kigiye kugabwa nga ku gihugu cacu Burundi, akaba hibazwa niba ari Red Tabara yoba yiteguriye ico gitero. Ntimuje kure, ibiganiro vyacu nakagaruka. Iyi ni Burundi News TV.